Dak 26 nong Duarbagori APHLC committee pen nelitum CC committee along kedo nelitum women wing, youth wing, lapen ke ladak Duarbagori APHLC klembang pen laso alam clerk neli nanglitum aphan nangpiji aphan bor-ipo, nangli laso alam nangkarju apot kemepiklo. Lasi ahok lo tema nangli nangkarju alam nelitum seta social media along theklonglo. Lapen nelitum chot kali, lake Karbi Anglong along APHLC klembang atum an sitame theklonglo, lapen belek rat chari asong atum ta theklonglo. Tebon sitame labang ke nelitum 26 nong Duarbagori pen lamklar abang ke chipidun nangkokji. Athema do-an Karbi Anglong along East West Dima Hasao along keklem APHLC atum an sitame ladak abang ke ning ke-oi, ning keduk, ning kebi dokokji. Laso apotsi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen klardak pen Karbi Anglong arat aphan birta kepachiniji ke lalo, nelitum 26 nong Duarbagori APHLC atum ke pini arni sitame chidothip la. Lapen nelitum ingtang kring pensi nelitum non anta kam chiklembom, lapen ke non kevangjilang an sitame nelitum abang ke ansose 26 nong Duarbagori APHLC abang ke ongdung MLA election ahut sitame nelitum ongdung a-vote kepalongji aphan nelitum kam chiklembomlo. Lasi non laso adak APHLC atum EM along kedamtang ho, CEM along kedamtang ho pu abang ke lake nelitum aphan APHLC 26 nong Duarbagori APHLC klembang atum aphan apharlo kechejorda. Lake nelitum to alanglitum aphan tangka maha chohang damdet pupe. Pini ASDC amen endamlo, Congress amen endamlo, APHLC amen endamlo. Duarbagori along akaprek a-political asong atum. Akaprek a-political asong atum, jasemet nelitum jongpondetpo lake BJP atum a-policy. Bili BJP atum a-policy lalo, kedamtang MLA election ahut pen le lakha damlote, ladak 26 nong Duarbagori APHLC atum ke BJP aphan keparem keparepratlo. Alangli akehai Richard Tokbi education EM ingtang kring puvoiphit sitame alangliphan nelitum APHLC atum ongdung a-vote pensi paremlo. Lasi alanglitum kachitherak kachihiring ajoine si non abang ke alangtum BJP hian si APHLC chikrong damlo, ASDC chikrong damlo, Congress chikrong damlo. Lasi nelitum dak ongdung non pen kedamtang an pen abang ke nelitum 26 nong Duarbagori APHLC klembang atum ke kepachinilo, nelitum APHLC amen enponri. Ahok pen nelitum chechini, APHLC klembang kalima kalang ma puke. Athema idon ahemlo pote amethang ada hem along ko-ansi armu doma, ko-ansi alangtum laso ahem arbung along bang ko-an doma chechini. Pen isi school along pote headmaster chechini, master chechini je ko-an a-student si kedo ma pu. Lasi dak nelitum Duarbagori APHLC klembang atum chini, atum chechinilo, ahokpet APHLC keklem atum kalima kalang ma puke nelitum chechini pame. Laso apotsi nelitum along register do, nelitum along lahai register ke arnivang pen setame nelitum along pen amonit damma damde ma ke nelitum chechini pamelo apotsi ladak abang ke committee along kave atum nelitum along meeting arni sita nangtodun borbe, lason amonit atum si APHLC kechikrong dam pu abang ke nelitum sitame ningduklo. Lapen ke ahok alanglitum APHLC aphan vote nangjokdun me, nangjokdun meme. Sitame labang ke nelitum to vote nangkejokdun, APHLC aphan ning kangsam pen vote nangkejokdun pen ke nelitum aphan vote nangpidun ke nelitum chorolo. Tebon sitame alanglitum vote nangkejokdun pensi APHLC pu nangchikrongdun abang ke lake kali. Keklem, na, klembang, lapen keklem. Lake chiprekpik la. Lasi klembang pu abang lote kopilo pote lake akam klemvek nangji. Hadak committee along sitame amen do nangji. Mei meeting along sitame alang chetongdunver nangji. Kachirung kachirek along sitame alanglitum pidunbom nangji. Sitame nelitum along ke lahai non kedamtang atum an abang ke nelitum along mei meeting along sitame arje theklongle, lapen kachirung kachirek sitame nelitum along ke nangpidun nangji theklongle. Nelitum 26 nong Duarbagori APHLC committee pen chetheklongle. Laso apotsi pini ladak komatlo keklem pute Duarbagori along BJP keklem a-leader pu kechikrong atumsi pini alanglitum amethang methang amonit aphansi kachijok. Pini BJP atum la-an keduk borlo ma? Je alanglitum facility kepi thekji alam abang batlo. Alanglitum BJP along keklemdun amonit aphansi non abang ke Alangtum amonit along amatsi kechijor thu non CEM EM along kechijor dam thu. Lasi non abang ke ASDC amen pen chijor damlo, Congress amen pen chijor damlo, lapen ke APHLC amen pen chijor damlo. Lasi non kepajut abang ke nanglitum chijor dam thulang pote chijor dam thunon. Lake nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pensi bidi nangpidun po. Nanglitum song thom a political amen pen chijor-etlo. ASDC, Congress, APHLC pen. Lasi non kepajutsi nanglitum chijor dam thung tungpiklang pote, non abang ke pinso atum abang arloso address ennon, arloso atum abang pinso address ennon, nanglitum pinso arlo lata belet, pinso atum ta arloso chikrong damnon, arloso atum ta pinso chikrong damra, ansose nanglitum Tuliram Ronghang lapen Richard Tokbi along ansose poisa chang damnon. Je kisuman BJP atum, BJP akam klem pen seta tangka poisa kelongdunde pen ajok. Lasi la BJP atum amatsi BJP atumsi APHLC amen pen pachekrong dam toisi Richard along ta damlo. Lason akaksi CEM along ta damlo. Lason akaksi non kevangji ilitum Duarbagori angkang along sitame penang an APHLC klembangphu klembangpi aphan lason paluji. Lasi don atum Duarbagori arat atum APHLC klembangphu klembangpi atum nangtum cherit tu. Nangtum dun sitame tangka poisa kelongji ke kali, bonta nangtum aphan nangpaluji aphan chot. Lasi kedamtang atum alamthe anta nangtum longlo chinilo. Lasi don atum nangtum aphan tame choningrilo, kevangji apor an bang nangthan tha balam an ke nangtum varchornon. Bonta ilitum asar J I Kathar, ilitum ahong bithan, constitution along ketok alamthe aphuthak lapen ladak ketok jir pen keklem kedam nangji akam an itum aphan klarsap pen nangthan. Laso ateng pen ilitum kroithip pen, laso ateng pensi ilitum APHLC along ta dothip nangji pusi neli Duarbagori arat aphan choningri. Lapen la kevangji apor an sitame kadokave nelitum chethan chemum tongthekthe an sitame nangtum thirthip pen nanglitum nanglining chepa ningding tha, nelitum apor nanglelelang nangtum along nangleji, lasi nanglele atum an sitame nangtum chepa ningding tha, arnisi nelitum nanglitum along nangleji, la awareness program ta nelitum dengponpo, lahai awareness pusi la kadokave alam sitame nangtum nelitum chethan clear pen nangtum chiniji. Lasi kachininelang atum sitame non mat damtongri duntongri, nelitum vanglote nangtum kadokave alam chini pen ajok nanglitum la BJP Congress atum aphan nangtum hijim daji. Laso alamthe aphuthak nangtum aphan klarsap pen pini apor pachinilo, nangtum chohong tha. La-anlo, lasi non kevangji apor an nanglitum kedamtang je nanglitum along nanglelepin, nelitum camping ta vangve, vo joktu puta nanglitum hem vangra nelitum nangthan longle puvoiphit sitame nanglitum kachini Karbi akhei mate Inglongso akhei aphan kachinghon pen ajok vote nangkephaidun pen la Duarbagori arat, Duarbagori constituency along nanglitum kephai apot ta nangtum aphan suri suri akardom pilo, lapen suri suri alamthe pen nangtum aphan choro parpiklo. Lasi non kevangji apor an tame nanglitum Sar Kathar, J I Kathar IAS retire, alangliphan mathara Karbi akhei aphan ke kachesong pemeji ke laso asar an avelo pu mathara nanglitum dothip tha, lapen vote kejok apor an tame nangtum jok tha. Lasi nangtum aphan choningrilo, lasi la non kedamtang je kisuman inut banghini atum sa Richard Tokbi, CEM Tuliram Ronghang along kedam atum anta non nangchiruibomlo, lam alangtum chechinibomlo, lasi alanglitum aphanta chorolo, puthot kachevangthu apot, lasi alanglitum aphanta ako kachevang peme pen, kadokave mo kevangji apor an ning isipet pen keklem thu long rapetji aphansi ako choningri thulo. Lasi neli lamthe pading-oilo, lam ningjesi Duarbagori arat aphan pachinisi neli lamthe ingtonlo. Kardom.